Halo teman-teman. Wih, hasil nih teman-teman. Ayo kita cari mainan. Nang ning ning nang ning nung, nang ning ning nang ning nung, nang ning. Wah, apa nih teman-teman? Widih widih. Di sini banyak mainan nih teman-teman. Kita mundur dulu. Wah, mainannya banyak banget nih teman-teman. Ayo kita cari mainan di dalam pasir ini ya teman-teman. Kita kumpulkan. Wih, pasir teman-teman. Kita kumpulkan. Mobil konstruksi. Wih, mobil pemadam. Ayo kita gali ini teman-teman. Wih, truk molen. Kita kumpulkan. Widih widih, mobil kontainer. Keren. Wah, bus tayo. Mantap. Ayo kita gali lagi pasirnya teman-teman. Wih, mobil konstruksi lagi nih teman-teman. Widih widih, ekskavator teman-teman. Mantap. Bus tayo lagi teman-teman. Wih, keren. Kita gali lagi. Wah, kontainer lagi teman-teman. Keren. Widih widih, truk pemadam. Mobil tangki kita kumpulkan. Wah, truk molen nih teman-teman. Truk Ermi ini teman-teman. Wih, mantap. Wah, Siga nih teman-teman. Kita kumpulkan. Mobil pemadam lagi teman-teman. Kita cari lagi ya teman-teman. Wah, ini ada lagi nih teman-teman, mobil pemadamnya. Kita kumpulkan. Widih widih, mobil slender. Wah, mobil konstruksi. Mantap. Wah, ini mobilnya jauh nih teman-teman. Masih ada nggak ya teman-teman di sini? Sepertinya mainannya udah nggak ada dalam pasir nih teman-teman. Ayo kita bersihkan ya mainannya teman-teman di air. Ayo kita cari airnya teman-teman. Waduh, mobil konstruksinya jatuh nih teman-teman. Ayo kita ambil. Kita masukkan. Kita jalan lagi teman-teman. Kita cuci ini ya teman-teman. Wih, mobil konstruksi. Kita kumpulkan. Mobil slender. Mantap. Siga nih teman-teman. Kita ambil lagi. Yang ini dulu kita kumpulkan. Truk molen. Wih, keren. Kita ambil lagi yang ini. Truk pemadam dan truk tangki teman-teman.
mobil kontainer, dan mobil pemadam. Mantap. Wah, ekskavator. Keren. Mobil kontainer lagi nih teman-teman, dan mobil konstruksi. Kita kumpulkan. Truk molen dan mobil konstruksi teman-teman. Keren. Kita ambil yang ini lagi. Kita bersihkan. Truk pemadam dan truk Ermi nih teman-teman. Mantap. Wah, bus Tayo dan truk pemadam. Keren. Wah, truk pasir dan bus Tayo.